Oh, he's pushing the door for Papa and everything. Boy, you're a big, strong boy. Come on now. Come on. Now you be a good boy. Okay, your favorite toy. Here we go. Okay, look at this. Woo! Come on. Okay, I'm gonna tell you your favorite bedtime story, Caperucita Roja. Now, once upon a time, había una muchachita muy bonita que le decían Caperucita Roja, porque siempre tenía un red bonnet. Now, una mañana, su mamá le dio un basket, y en el basket puso frijoles, tortillas, y también le puso ahí vino. Y le dijo, Caperucita Roja, lleva este basket a tu gran mamá que está en su casa, y tu gran mamá está feeling lousy. Caperucita Roja cogió el basket y dice, all right, mamá, adiós, mamá, y se fue. ¿Sí? Y entonces miró y allí estaba el lobo. Y el lobo dijo, buenos días, Caperucita Roja. Y Caperucita dijo, buenos días, señor lobo. Y el lobo dijo, ¿qué tienes ahí en el basket? Y Caperucita dijo, aquí en el basket tengo frijoles, tortillas y vino, que se lo voy a llevar a gran mamá que está feeling lousy. Y el lobo dijo, muy bien. ¿Por qué no vas por el jardín and pick some flowers? Y Caperucita dijo, all right, muy bien. Y se fue por el jardín to pick the flowers. Y entonces el lobo dijo, ajá, gran mamá en la casa. Boom, boom, boom. Y gran mamá dice, hello, ¿quién está ahí? Y el lobo dijo, Caperucita Roja. Y gran mamá dice, venga, entra, entra. Y el lobo abrió la puerta y entró. Y estaba la gran mamá en la cama. Not bad. Y entonces se metió en la cama y cogió el blanket y se cubrió. ¿Sí? Y Caperucita estaba por allá por el bosque picando the flowers. Y llegó a casa de gran mamá y abrió la puerta y dice, buenos días, gran mamá. Y el lobo dijo, buenos días, Caperucita. Y Caperucita dijo, gran mamá, what big orejas tú tienes. Y el lobo dijo, sí, para oírte mejor, my dear. Y Caperucita dijo, gran mamá, what big ojos tú tienes. Y el lobo dijo, sí, para verte mejor, my dear. Y Caperucita dijo, gran mamá, qué boca tan grande tú tienes. Y el lobo dijo, tweet, tweet. Y entonces vino ya el hunter. Y el hunter hizo, pum, pum, pum. Y el lobo se cayó, muerto, dead. Y Caperucita, gracias, señor lobo. Gracias, señor lobo. Gracias, señor el hunter. Gracias por matar el lobo. Y el señor hunter dijo, no hay de qué, Caperucita Roja. Y entonces se sentaron para comer el dinner y se comieron las tortillas, los frijoles y el vino. Y todo el mundo vivió happily ever after.